Nomás báñge de ham hoiyan de. Eruwan falla. Age 14. Salam, salam. 12-13 ton gori ami gamon sikilam. Babu salam, salam. Nomás báñge de ham hoiyan. Nomás báñge de, añárattú nomás. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onottú arekkán hotá fusár goijjum. Nomásor wajib hoiyan? Nomásor wajib hoiyan? Nomásor wajib. Accá, nomás báñge de ham hoiyan? Kengori hoiyum, nomás báñge de, añárattú nomás ki báñger né, añára uzu. Accá, cúkuriya. Baki añára onottú arekkán hotá fusár goijjum. Añára musolman óiye de gile añárattú kolima zanan zoruri. Kolima añárar foila ziba añárar fañs kolmar bútore ziba foila kolma asé, ziba añára keu hosai. Zibare añára kolima toiyiba hoi. Kolima toiyiba, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kolima cáhadot to hon sai? Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu. Wa ashhadu anna. Wa ashhadu anna. Wa ashka no ba, wa ashha. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Te hás gorí alhamdulillah, beca beci cúkuriya, one cómoi diyo de yián Allah. Te añára cesta gorí de, muúmikká abar onor loi dehá goríbolla, incállah. Allah zodi háyate raké de gile. Te hás gorí añárar báiyain ibá BDB ibá gorónor moksod óilde, añára aijjattú kemfor mazé aiccí de aijja 8-9 bosór ói zargói. Añára din loiyóre, añára loi hoddúr dure ar hoddúr dháke yián onorár muúntu zahir goijjí de. Te endilla de gile añárattú fottí ekzonottú jamatot zonnan, endilla zere Islami talim faiyóre zonnan añárálla zoruri né de. Zoruri. Endilla de gile báiyain, añí acá gorí onorá ze báiyainottú nomás, añárar nomás dua ziín asé, ziín ekká ozana, ziín ekká hom zani, ín fura-furi cíkibálla añára cesta gorim. Te añárar hotá óilde eddúr, hás gorí báiyain, e video zeddúr faro eddúr share goríba. Yián ekká de Islamic video, yián óilde Islamic video hísabe. One nomás foró né de? Fori. One nomás foró. Nomás foró de gile hámaká uzu bana foribó añárattú. Uzu bana de gile uzur sunnot hoiyan? Uzur sunnot hoiyan de? 13 wan. Accá, uzur foroz hoiyan? Uzur foroz sáttan. Uzur foroz? Sáttan. Sáttan. Ki ki? Ek lombor, át duwan. Bodda bodda gorí hon. Át duwan. Hé. Dui lombor, golgola goron. Tin lombor, nakot faní don. Sair lombor, muk duwan. Fañs lombor, matá musi goron. Só lombor, átor kengkeni. Accá, uzur foroz óilde sairgán. Hoiyan de? Sairgán. Uzur foroz sairgán. Ek lombor mazé somosto mukore ekbar gorí duwan. Dui lombor mazé duno hátor kengkeni foijjonto ekbar duwan. Tin lombor mazé matáre sair bák gorí ek bák musa goron. Théngor surgira foijjonto ki gorí felon? Dui felon. Yián óilde añárar uzur foroz. Sair lombor mazé.